Balda. Bruno. Оспанов. Айлана қарай пас асырмақ және Абдулловтың соққысы есеп 1-1. Ислам Нұр Абдуллам чемпионаттағы 5-ші голын соғып отыр. Ресейлік шабуылшы және бұл жерде оқ жетпестің ойыншылары да қателік көреміз. Абдулли тура допты Ислам Нұрдың аяғына салып берді және өз кезегінде Ислам Нұр есепті теңестірді. Багинский де бұл жерде допты қайтаруға қауқарлық танытпады.